La mort de Sigurd. Le roi Sigurd est mort. Un lourd tissu de laine couvre, du crâne aux pieds, le germain aux poils blonds. Son beau corps sur la dalle est couché, roide et long. Son sang ruisselle, tiède, et la salle en est pleine. 4 femmes sont là, 4 épouses de chef, la franque Gudruna, l'inconsolable veuve, et la reine des Huns, errant loin de son fleuve, et celle des Norans, hardi monteur de nef. Assise contre terre, aux abords du cadavre, tandis que toutes 3 sanglotent, le front bas, la Burgonde Brunhild, seule, ne gémit pas, et contemple, l'œil sec, l'angoisse qui les navre. Borga, sur son dos jetant ses cheveux bruns, s'il crie à haute voix. Ta peine est grande, certes, ô femme, mais il est de plus amère perte. J'ai subi plus de maux chez les cavaliers. Hélas, n'ai-je point vu les torches et les glaives, mes frères égorgés, rougissant nos vallons, de leurs membres liés aux crins des étalons, et leurs crânes pendus à leur son des suèves? Moi-même, un chef m'a prise, et j'ai, durant 6 ans, sous sa tente de peau nettoyé ses chaussures. Vois, n'ai-je point gardé l'immonde flétrissure du fouet de l'esclavage et des liens cuisants? Borga s'étant tu, Ilranda dit, ô reine, que votre mal, auprès de mes mots, est léger. Ne dormirai-je point sous un sol étranger, exilé à jamais de nos plages norraines? N'ai-je point vu mes fils, ivres des hautes mers, tendre la voile pleine au souffle âpre des brises? Ils ne reviendront plus baiser mes tresses grises. Mes enfants sont couchés dans les limons amers. Ô femme, aujourd'hui que je suis vieille et seule, que l'angoisse a brisé mon cœur, courbé mon dos, je ne verrai jamais la moelle de mes os, petit-fils sourire à leur mourant aïeul. Elle se tait, Brunhild se penche, et, soulevant le drap laineux sous qui dort le roi déframé, montre le mâle saint, les bouches enflammées, tout l'homme fier et beau, comme il l'était vivant. Elle livre au regard de la veuve royale les 10 routes par où l'esprit a pris son vol, les 10 fentes de pourpre ouvertes sous le col, où héros endormi fit la mort des loyales. Gudruna pousse 3 véhémentes clameurs. Sigurd, Sigurd, Sigurd est mort. Ah, malheureuse, que ne puis-je remplir la fosse qu'on lui creuse? Sigurd a rendu l'âme, et voici que je meurs. Quand vierge, jeune et belle, à lui, beau, jeune et brave, le col, le sein, paré d'argent neuf et d'or fin, je fus donné au ciel. Ce fut un jour sans fin, et je dis en mon cœur, fortune, je te brave. Femme, c'était hier. C'est hier aussi que j'ai vu revenir le bon cheval de guerre. La fange maculait son poil luisant naguère. De larges pleurs tombaient de son œil obscurci. D'où viens-tu, mon cheval? Parle, qui te ramène? Qu'as-tu fait de ton maître? Et lui, ployant les reins, se coucha, balayant la terre de ses crins, dans un hennissement de douleur presque humaine. Va, suis l'aigle à ses cris, le corbeau croissant, reine, Médiagaine, le franc au cœur farouche. Le roi Sigurd t'attend sur sa dernière couche, et les loups altèrent et boivent son rouge sang. Maudit le franc aux paroles mortelles. Hein? Si je vis, à moi la chair du meurtrier. Mais pour vous, à quoi bon temps gémir et crier? Aux misères, au prix des miennes. Que sont-elles? Ah, Brunhild brusquement se lève et dit. Assez, c'est assez larmoyé, au bavard de Corneille. Si je laissais hurler le sanglot de mes veilles,
Que deviendront les cris que vous avez poussés? Écoute, Gudruna, mes paroles sont vraies. Jamais le roi Sigurd, ce fut toi qui l'aima. L'inextinguible âne en mon cœur s'alluma. Je n'ai pu la noyer au sang de ses displays. Elle me brûle encore autant qu'au premier jour, mais Sigurd gémit sur les peaux égorgées. Voilà ce que j'ai fait. C'est mieux. Je suis vengé. Pleure, veille, languis, et blasphème à ton tour. La Burgonde saisit sous sa robe une lame, écarte avec fureur les 3 femmes sans voix, et, dans son large sein, se la plongeant 10 fois. En travers, sur le front, tombe roide.